Halo guys, jadi hari ini aku mau nunjukin kalian review barang-barang yang aku beli atau aku dapat dari Mister DIY. Oke, kita buka. Pertama ini kotaknya aku beli untuk hadiah. Gambarnya bintang, bagus banget. Terus pertama itu ada scrunchie. Nih, scrunchie-nya bagus guys. Terus yang kedua ada gantungan kunci, lucu banget. Bear ini guys. Terus aku ada cincin guys, ini udah aku pakai, tinggal satu lagi guys cincinnya. Terus yang terakhir ada parfum yang Cancer. Suka banget sama parfum ini, baunya enak karena aku zodiaknya Cancer. Dadah guys.